i tro lo utu malefi ia o a mole ia e whaakanga I kongo le loko angi ai whaasai la ru fali ia lea a fia tau mawhala sau tapa po sau vape po sau vei ia wha mole ula lau tapa ai tu o te ula mulsi taleti lau tanga a velfale o no e I tapu o le lotoal nei au e sa wha la pisia o ngā mana ia le lau maa o le lau mua nei ia
Oh yeah, oi, honey. Oh, oi. Lava wasili. Wale ai. Maseisi. So we're say if I might. Ruana o ita. Epele ai. Aulo chino malo loto wana oe my darling you're the one the only one my jaded
deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. I needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. On you, I've been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. That midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed all my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, baby, I'm coming home to stay. On you, I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. I needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Guess I'm on my way. Oh baby, I'm stuck on you. Guess I'm on my way. And I'm mighty glad you. Guess I'm on my way. So glad you stayed. Guess I'm on mighty glad you stayed. Mighty glad you stayed. Glad that you stayed, stay.
Ai whamalulu atu ona ua te ale vai tā o le tātou taimi a mata. O le tūla e lima lea sa ato whaina mo le tātou whamoe moe. Ia ai pese I o lea sa tāritari lai titi ona o le ungari fou. Mala ua sili ia e mai se foi au mea mamai. Ia o lea ua fitau I le leia o lea ua to ai tau nuu mai.
Ladies and gentlemen, let's test the frequency. This side, when I count it on three, when I count three, I need you to scream as loud as you can for God. This time here, if you sing as loud as you can, I need you to test the atmosphere and scream as loud as you can. I'll count down to three. I need you to scream as loud as you can. The loudest group, you get some chocolates. There's chocolates in the back there. Ready? This side here. Let's give it a shout out for God. 1, 2, 3. Like kiki. Say saura le kule. Saungi rao kau. 1, 2, 3. Yeah, ko ke maua ra le energy there. Say saunga ra. Fai mai awanga rela. Ai fia reli. Oli. Tu su mai. Pakanga me langa moto ledi. Tanga le ia. Vi. Yeah. Le tu there. 1, 2, 3. I love it. It's beautiful. This side here. 1, 2, 3. O koe liu mai mauiri le tu la ngari. Maro le tu le se ma batu le suka lucky. Thank you. Ladies and gentlemen, it's my privilege and an honor to be one of your MCs today. My name is Michael Max Teo Fasumareawi. My brother will be joining me here, and his one and only Mr. Fred Violetama Fasumareawi. Make some noise! DJ, drop that beat.
thought that a girl could love a man this much. I am overwhelmed and baby, I just can't thank you enough. And I'm wondering, oh, sweet darling, tell me, what did I do to deserve you? What did I say to make your angel eyes turn my way? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. Now I'm about to leave for the road. I'll take you with me in my heart. And I really pray the Lord my soul to keep. And the bar. Let's make some noise. 1, 2, 3. Yeah, pa de kaulia lau fa nga sese ya. Ile vel ai se mula wa ngai. Oh, sweet darling, tell me, what did I do to deserve you? Let's get this party started. The very first couple is no one other than the mother of the groom. Her name is Luaumu Imoa Sila. Mai le lalafanga o Samataitai le tui. Ia ma le tamawa le au mamai. O whailangi wholaunga. Le fionga ia Samati Sila. Lalafanga o sale aula le au waa. Ma la inga tawa ana. Le fionga ia le au pepe. Tofa, vai vase, fa sua maleaui. Siani, fa sua maleaui. Let's make some noise. Say, lue la le upo. Lue le nganga se siang ia, eh. Porti le fio le uso le ato rock. Poi le mimica e fa fa. Next up, we have the page boy, or the ring boy and page girl. Sorry, the ring boy and the page girls. DJ, drop.
Leso, Paleso, and Maunga. It's Mr. Mady. Legendary beat. Body, oh, body, oh. Body, oh, body, oh. Easy the way that you whine, easy the way that you shine, easy the way that you move your body. Easy the way that you whine, easy the way that you dance, easy the way that you. Next up, we have Charles, all the way from American Samoa, and Asalemo from Australia. Yeah, we're going on now. It's time to activate, you know. Let me activate and take it to a different level now. Oh Lord. Hey, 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 whoa. Again. Hey, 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 whoa. My girl, I want you to chip, come on, you bottom and roll. Hallelujah, fair. Jiggle it, come on, activate, activate. My girl, I want you to chip, come on, you bottom and roll. Down to the ground, when you jiggle it, come on, activate, activate. My girl, I say you look like a teaser. And if you want, I can give you your visa. You can take that visa and fly anywhere, but you have to wine for my ginger. This carnival I come to take over. And I'm a jam of the sexy bumper. Because right over mad, right over bad. All the girl for my life. My girl, I want you chip, come on, you bottom and roll. Down to the ground, when you jiggle it, come on, activate, activate. My girl, I want you chip, come on, you bottom and roll. Next up, we have the Prince of Violet Tamba, Levy Asuamlewi. Wale to my tai, my fiti, Carolina, Gotowai, Dosso. तू होगी बंटू टू ओ कुड़िए वाटू डू ओ हो गई मुंडे दी पतंगा वर्गी तू एवें उड़दी ओ हो गई मुंडे दी हिला ते चलदी टुक टुक तू करदी मेकअप तू करदी अंग्रेजी पढ़दी गिट पिट तू करदी Our next contestant for tonight, introducing Charles and Asalemo.
I come down straight from Plata. I come to walk all the girl them proper. Oh, she bubble, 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 and she bubbling. Oh, every girl, tick tock, tick tock, tick tock. Wait on the clock, girl. Tick tock, tick tock, tick. Make your waistline. Next couple coming up, And she getting on that all the way from girl like she island of American Samoa, Semo Sila. Make that thing just wiggle, wiggle. Left or right, got make it jiggle. Bounce it round and make it squiggle. Laugh out, you just giggle. Shake like you're going mad. Show them you just get on bad. Show them you just get on bad. Can just make that bumper drop on the go, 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 drop on the go. Stop, girl, just push it back and wind to the ground, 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 wind to the ground. Stop, girl, just cock it back and pull on the ground, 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 pull on the ground. Stop, girl, just make that bumper bounce on the ground, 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 bounce on the ground. Girl, you could get charged for whining like that. You could get charged for whining like that. Say you could get charged for whining like that. Oh, girl, you could make that jail. Because Making his way all the way from Hawaii, Honolulu, none other than Ilalio Sila. Let's make some noise for Annie Rosa, Pasumlewi. don't push back too hard on it, hard on it. Why you doing that? You're getting on to start. Push back hard on it, back hard on it. Everybody Right today watching you. You wanna wine in this play. Everybody watching you. The police coming your way and they watching you. So you better act normal, oh, because you could get charged for whining like that. You could get charged for whining like that. Say you could get charged for whining like that. Oh, girl, you could make that jail because your body good, oh, your body good, oh. The way you whining good, oh, your body good, oh. Say your body good, oh, your body good, oh. The way you whining good, oh. Girl, just make that bumper drop on the go, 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 drop on the go. Stop, girl, just push it back and wind to the ground, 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 wind to the ground. Stop, girl, just cock it back and pull on the ground. Papa mole le malaudia kata tutulai ai. Se ulfale mai le ungarifo.
Ia malo lava le fa'afia malo le sa'sa'a ma le sausau noa le nei vaenga o le tātou mafutanga. Ele mai a le teine whaipoipo ma le tama whaipoipo ma la uo sili ma le au mea ma mai le wha me ingo le meari. Ai a o tongia le solo le na sau. E malo a le teine whaipoipo ma le tama whaipoipo. Whapea uie le whapea le sa le tama i tai fo mai ali. Ia ai malo lava malo le ono sa i le malo le au wala au lia le nei vaenga le afiafi. Ai manatu o le a whapea ona whaasolo le tātou por kalame pe ona ato whaina. Ai mua ona wha manulu atu ona ua whaisina tuai o le tātou por kalame ona o le talitalia ma ia le urungari fou ia ai mai se fo i le wosili ma le au mea mamai. Na ia le manatu e whaisina tala pa i o ainga e whaafei loa ia le mamalu o le tātou au fia. Ia ai sa talia ina ia mātango fie ma malu tawe ele nei a fiafi. Pe a whai e susu mai ma alala mai le urungali fou ia ai mai se fo i la wo sili ma le au mea mamai. E manatu o le a ta oto ia whaai au. Whaunga o i asa. Au lape mamalu o le taua fiafi o tamari. O pa ia tulu i pae. Masi i tanga fita o le nei ele mamalu. E au lava ina o whaatulou. Awa o lea ua salanga le matangi na whaatu i maunga o leo lau mea. Ua sawo o fo i le vau sa. Awa o lea ua tapui le wila ma le atasina. Ona manatu lea le neia fiafi. O lea fo i ua solo le fueloa. Ma mo lia le taingalu inu malolo. Awa o lele ua tapisa le unungalu sa mo e whausu i tailo loma o Samoa. Ua i tea fo'i le matangi na sau lili i le vaito e lau. O pa ia whaofo ngata ma au lape ma manu. O lea ua whai ma whanua tai ti unga o le vaitele. O lea fo'i ua lalango urutao ma whaalepa i vaitele. Ona o manatu lea i le whaase enga. Ale ali o tingi lau ma le tamaitai o sina. I le niwa e moe ma le vaisua toto i sai au lama. Whai mai na tulia ai le atalia. Ai manoa le ata sina i malai fono. Tulona la ia o le tawhawhatu tusa le mautanga ma le la o ai. Susunga i le pule o le tausa maanga. Whapea le au whainga luenga pa ia le atua. O tama whaasau ia o le langi. A o to au ma to sina o le upu feta lai ma le upu fola le atua. Pa ia fo i le au wala au lia. Iona lumafa tutoto ma ona papa tu loto. Whapea le mamalu o le ne yaso. Whaatulo fo i so mātou ngafa tupu. A wā a inga mali e lua ma le maupu. Ma malu i asa le aula malana whaatu funganga. Whapea le paia i asa tuala ma le a inga whalangilangi. Whapea te vanga ma vai fale. Masale mauri anga.
O lea fo ia fifio le pa ia o ainga. Ala la tai whatau male fale lupe. Ma malu lau feta la inga fiu. O te whatalo whatu fo i le urungari fo. Ma lau o sili whapere au mea mamai. O lea fo ia lala, o lea fo ia fifio atu le pa ia o ainga. Awa mata afa. Male matua ia tau ili ili. Male mauru i fale o polu. Whapea le au pepe. Awa sa tuala. Male a fionga i atofa. Awa le tuilangi. O pa ia. Ua uru tau, mawhatu tau ili neia fiafi. E whaasino ili a fionga ia. Pafuti po o kala leu. Ia male susunga ia muangu tutia. Ta lolola ia o le fiso mo na lau. Awa ua. Whaftai le atua o lea ua whamaeina le nei maafutanga le nei fiafi e ala i le tātou. O lea foi e susu le sunga i le minista o le. O whare pui pui ma leo leo. Le sunga i le Iafa Walo, Harry Schuster. Ai o pa ia o le nei fiafi o le anu nuatu. A wai tari tonu o le a. O le wha moe moe o le nei aso. O le a tātou wha solo le tātou por kalame pe o na to whaina. Sau se lao lao. Mulia i se taimi o na wha. Tau mawhai atu leo so mātou vai vai. Ai o le tātou wha moe moe o le a wha peo na wha solo. O lo wha alo alo wha aftai. Ai le i o le situ langa o le tātou maafutanga le nea fiafi ma le tātou por kalame. Ia o le awa noa le leilea e tu atu le sunga i le. Fai fe au ia pasta ta vao. Ia mo le por kalame fo ima le fuanga le pa ia o e kalesia le sua le sunga i le tamate ta ima lo whaalalu. Ole a tauto ia fa manu le tusivi. Mata ui malolo fala au tapue. O pa ia mau mamalu. Awa o upu e fai le tuavao. Au ona malanga se tupu po se tamali. E fai le faiva o le seunga lupe. Ona fa pele o ana upu. Ua le lingo le whangatia. Ua pau tua au ma fua malu. Awa ua li e tia le tua vau. Ua no foia foi tia sae li seu. O lea foi ua tau fai. Pue le matila ma le ofeloa. Awa ua lulunga le tai o atoa. Ina ua manu ia o le tua au. Awa ua se ia foi e moe maunga o sala fai. Awa ua mata ia saa le tiunga. Ua mata lupe foi le seunga. O le nei vai angale fiafi. O le ale to o so matu leo e pe ona fetalai. Le fonga o mota. Ipa ia malu o le nei vai angale fiafi. O lea ua uma ona whailo. Pe whaalele foi le lupe i o tau malu mo o tau pa ia. No o tuia whaatini o tau sala. O pa ia whaatala le lei. Ia ai mese o pa ia whaale malo. E mātou te tari tonu.
E lea I lava se tautai. E toi so onga wha ngota sango ngole iai. Ia ua opa ia lava mai le vau. E o lava I le wha vau. Ai o nei vaianga o le fiafi. O le ala o le tūlai. E vea ilo leo whatau waa. E whai ma fufonga tau moli. O le su o le tamawha le anganga. E meise o le paia o le kalesia. Sale rock. I vaita leuta. Su o le sunga le taitai. Sunga o le whawhiangainga. Ma le wharitua. Ia e meise le paia lasi o le kalesia. I le nei vaianga le a fiafi. E wha ilo foi. Ma wha iloa. Ia sa mea alofa wha tau waa. Kua ao ia ili pa ia o le ekalesia. Ia wale wha moe moe. E ala ile aso fia. Ia o alo mo whanau. E wha sino ile ekalesia. Sale rock. I vaita leuta. O nei a fia. Ia. O ula ia na au mai ma mau mai Hawaii. Na malanga mai lava ile va lele. Sa ulunga o le taavali. Le nei watini taunu le nei vaianga la fia film malae. E wha ula ai. Ia le tamai tai whai poipo. E mai se fo i o le li whai poipo nei vaianga la fia fi. Se tau au mai tata ula wha mole mole. Ia wha tai. O le lua o sa matou wha matalanga. O le mea alofa vai te leuta I Sale Rock. E lua afe tala. O le fōua au foi le tinga o le ngaluenga. Alo mo whanau. Le kalesia lava a Sale Rock I Hawaii. E lua afe tala foi. Mo le wha moe. Ia le fionga ia le au pepe masiani. Ia o lua o sui whaife au o le kalesia. Sale Rock. Au ale wha moe ala I le aso fia. O alo mo whanau. O te whai aile nei tau talanga. I le awa mo le minga o tele. I le suafa o Yesu. Amen. Ia mai sau pati alo I aile. Me alofa mātango fie. Pa ia o le ekalesia. Anatu o le au fonga maua le sui o le pa ia o le ekalesia. E ala le latou me alofa ua tau a oina le nei vaenga o le tatou mafutanga. Ona o le latou mafutanga e le ngata o le unungali fou ia a o le sunga le sui faife au ia le au pepe ia marifaritua ia sieni mo le atu le whamalo marifafitai i lau sunga le tamatai po lau sunga le whawhengainga mo le seileni pa ia e mai se whaasolo māta o fie ia ua tau a oina i le nei vaenga o le aso lea ua ulai ma pale ai le urungali fou fa malo fa aftai ia ai sau se taimi mulia se taimi ona tau fai atu leo se tala pa io ainga ia a wale fa alo pa ia ma le matango fie leo tau aina le nei vaenga o le fiafi ai fa aftai mo fo mo te tusi ua tau aina ia o te loa ta ilua fetala Amerika wa sa tau fa manino mai pe lua fetala Amerika pe lua fetala Samoa wa o leo te vai atu I fa solo o se le ni Amerika ia ta pena mai fa solo ia o te lo fo ila o te tusi se le ni Amerika ia moli fa malo ma fa aftai ai o le nei vaenga o le aso le a ta oto atu le tatou maftanga ma fa solo le tatou por kalame ia o le atu I le sunga ia ngangai ia male ali o vai o tama ia o la ua le o le angafa ma le fa solonga le tatou por kalame mulia ia taimi ona toe tau ma fai atu leo so matou fatau waa ma so matou vai ia male fa alo fa aftai tonu le o vela fala mo to o vala val vela fala sina tato falo si falo mai muse le lo tino po falo si lusi mai turn to your neighbor on to your right hand side I liu ilo itu le ilo to o ina le tu tam tau na fai ile e ma to ile le ya le ri tango lo lai fai esse le matango fie sei to e tepa la ko e tepa tasia la le tuang vali tepa lo le tuang vali ai kango le popo le kau au lo panganga ngai fai ai lea o te alofa ia te oi
A fai ole leo lai titi na o lofa, ole matua i lai titi a lofa, sei kwa ia ke lofa. Whaftai. Ole tele o whapoiponga, ole tele o whapoiponga a, ole tele o whapoiponga e whai pe pālangi, pe ingilisi, pe a. E iai lava fesili elo mawhauwhau. Ole ale au ngā ole me ole siva mua le ngāri fo. A, ole siva, e se matau tia ole nei mea whapitoa, ole siva mua. Po le ale, pe te alua i whetia te pasi le taimi umane, e kā rone pese le lekio, e manga kua lo lua siva mua ngā lua siva ai. A, so let us unite and show our support as they embark on this very first dance together as a unit, under God. This is the very first time. They've been dating a long time ago, but under God, this is the first time they've sealed it. So while it's often said that it takes a village to raise a child, this sentiment equally applies to a marriage. So if we can apply this to marriage, as a community, as family, as friends, as colleagues, as mates, we are to uplift this couple as if you are raising a child. So without further ado, I'd like to invite the newlyweds to the dance floor for their very first dance. If you can please be upstanding and show them some love and respect as they make their way to the dance floor and start us off with a beautiful
How beautiful was that moment, eh? Te lo taimi tau te manatu mai moment whapea a. Ai te nofo loi tua basi. Toi wha solo tasi au mawhauwhaunga. Tā mai loi le DJ pese. E wa ai lai le maniti niti o lo tino. Whamalo lawa sa sa. Our next special event, this is very special to my heart. O le tele o nisi whaafifianga. E tele na tā ua le, tele whapoipunga, e wha tā ua le ungari fōku. But today, o te walau atu malau whaalualu. I le tina o le tama whai poipo. Ia lua umu i moa sila. Wha moli moli. E su mai se i whaisan tala pupu po so sana moli mau pupu. E hala i mawhtanga ma le tama lea mua ngutia. Leanga e tauna tato e umale whamoi moe ni, bo tato i loa se mea tasi singa tasi a ma le upbringing o le kama lea. E tā ua tele. Mom, I'd like to invite you up to say a few words on behalf of your family and on behalf of Mr. Sila. He's not able to be with us, and God's called him to be on his right-hand side. And I pray that he gives you the courage to be up here and speak on his behalf. E mua na o whaatulou mo whaatalo whaatu. I le pa ia ma le mamalu wa o fia. Wa sao le malu nei. O te whaatalo whaatu i le au sunga. Pastor. Tua vau alu atu. O le taitai le o le sauninga. Whapea fo i ona o whaatalo whaatu. I le pa ia ma le mamalu. Ua sao i le whale nei. Sunga i whaiwhi au. E kale sia ese. O sui wa aia lava ia o le atua. Le mamalu ma le pa ia o a inga na lua. O le a ina o maa ua msi o to lua ua. Wha ilangi na folau. Wha pēr fo i a inga o le sunga i le tamaitai a Dr. Kimi Anginina. Wha sua ma le awi Sila. O le neitau la. O le a avea ia au masui o le maa a inga masi o to lua e pele lo lotu. E ui la vai na le o i wha ilangi fo launga o tama. A e tali tonu la wala ulotu. O lo o mātou malanga wha atasi mai mai ia. A wale wha amanatuina. Wha ataunu ina. O le aso fia o le whanau. I le sunga ia Asalemo. Ia male tamaitai fo mai. Ia Kimi. O lo... O le a o whaia sina tala pu'u. O te le whiwhanga ina lea upo le moli mau. Langa o au. A taulon moli mau. Ia o tangata ua maliu. Ai, o le tala i le mamaftanga. Masi au tamala po a pese panda. O Asalemo. Ia ua. O le ngoa lava leo lea li i leo swai ngoa ina ai. Ua maalosi o le laualo i o wakali i lea. Afe iwa se lau, iwa se fuluma le valu. Na foa ina mai ai e le atua. Asalemo Sila. Io ma ua tangata. Tamā ia tā mati, iuli o Sila. Ma ule tina ia lua umu i moa Sila.
O leo langa tuputupu ai o Asalemo. O se tangata e o la mai. Na whapea lava au ai longa a o mai taimi nei. O te wa ai se whaipoiponga Asalemo. O Asalemo. O la mai o le akari i le wau. E lalo anti ngai ma losi o ia le Divine Mercy. Ia o lo anti langa sa ia whaia le wavenga ia Asalemo. Le ala ua toe whapene ua toe tu me Asalemo le teimi nei a Asalemo a ia. Ai longa o te iloa o mai Asalemo ele nei. O Asalemo o se tangata e loto maua lalo e anga malu. E pei lava o lona tamaa. E usi tai fo ia maa ua. Ai mai se lava lona tamaa. O tamaa o Asalemo ele se tangata e fiti vale. Pe ngā o ia o se tangata e ese le anga malu. O te lei loa whaatusa ia i lea tamaa e ese le anga malu. To e whai whanau. A onga sa onga i Asalemo. Ala taua lua elementary school i Amerika Samoa. Whaawa watu aile i Leone High School. O oloi na o mai Asalemo i Hawaii. Ia McKinley High School. Ia o na whaau mai leo Asalemo i lea onga. Farrington High School. Let's go Cubs! Ia o Asalemo fo. Ia ele ianya na winga fo inga e pauale o la umol mau i Asalemo. O le o stamaititi e whaalongo. Ia e pe ia o le e whaalongo fo i Asalemo i anga siblings. Ele stangat e veo lau tala ne whaet. Ele stangat e fiti vale. E pe ia o lona tamaa. Ia ai paula sa umoli mau i lo watali. E wa o te le lopo e pe mea e yaini le anga o lo watali. Ia o pauale o la umoli mau. Langa leo te va itino ai. O stangata e anga malu. Loto maua lalo. To e usta ia maua, matua. To e o si ainga. Ia ma le whaala. Malo sa noa, malo fitalai o tina. Al nia noa tina awan mole. La mailo no sai o nei tula ia bala o tule li fai poipo. O le taimi no la o siva malo tina. O le tele o taimi o tele o siva. A fai te ue alu e ita lo to fide. Ona to mana tule i tu siva le siva fa pito ale. O lo fai lo tina le. Le lo fa ngai ke lo fai lo kofini. Ia lo farolo sumai loa taimi no la o siva tina.
Ia e lei whaasolo tatu pokalame. Ia, o le ua maa ua atu le isi ngoa o le tamanei o Penta. Ia morsila fia, o le ala nofo Asalemo ia fia malu. A o le taime ta liu ai Hawaii. Ia o le a whai mamaso. La le toe Penta, a o le a li ona. Ia, o le taimi le nei. Ia, o le a tua ile avanoa wha auro. Ia ile tina o le teine wha ipo. A wasana tala pupu, pesa wha alona tā, ia le a fine nei. Pesa teine le lei. Malo wha alo lava whaftai. Ya, se tomo mulia lo sela, tulo. Wakau set apa wala ufana. Ya, ayuilia. Ya ole, tama ole ainga. Ya satu ya ile faalo alo. E faia le moli mau ole afine. Ya ai petayane. Ya esu ya fainga. Ai tu mau fa vai. Amene. Ya. O te tūla i lava ma le awa tele, e soli tū ina ailo o tū paia ma lo o tū mamali, o tū sā ma whaingatā o le anu atu ia wha atini o tau sala. Ia ae mua lava o na momoli le whaftai tele, i le taitai o le sauninga, lau susunga pasta ta avao alu, wha apeasi o mato e ka le sia pele i vai tele. Yeah. Can you say amen, church? Amen. Ya vi ia ale atua, ana le ai le atua. Tātou te le pe nei. Tātou te le maua nei mafutanga fia. Ia ua tu whaatasia ai le whanau. I le sakala meta. I le nei aso. Ia. Ala tonu a whaila o moni mau. E alu ale po nei o tātou nonofu. Langa e sala ina te lela o moni mau. O na ole o langa o se au tama. Ia sa aputi. Ia sa wha pele. Ia o se mafutanga sa whawi le alofa. Ia ma wha vai le atua. Ia vi ia le atua. Ele ma whai o na whaititia le vi inga i le atua. O na ole awhine. Ia o te iloa. Ua tele aso. Tele masina. Ia ai, ina ua o whaalongo atu, ua whai mai lea fine, ua iai le tama lea ua lofa iai. Ia ona o whaapea ifo lea oka. Na o manatu o le tapo sa lea le mato a inga. Ona o nei tangata. E le tai fia alu ni mea e whai. E le se tangata fo ia socialize lo na o langa. E o ai le taimi nei. A o i mea whawhia asunga maali i fo mai o ni pati, o ni mea whawhia a u whai atu ia kimi, alofa ia alu, o te mana o e te joini o kalawhia mbava ai mai o susunga i ta mai tai maali i fo mai. Ia wa ofu atu lau ofu, a ne tangata. E mana o e maile ofu, e taunga tā, i le society a fo mai o te loa fo i le tangata lea, e whai mai lo le sunga ia neifen, wa tatauna a mai tautou ngina, e mua akim. Ia, e pei o le angangana ia tea. Ia, o le awhawhine, e tumu i le alofa. O ia foi, o mātua lona lua lea o le mawhanau, e sila fia le le tinaya le lava o le to'olua si o toa ngane ia malisunga ia kopo manisi o matou nei pai o iwa i lima ia wa o loa ina ma o e whainga luenga ai nofo loa kimi le whale ma ai matamaiti e le ai ma se ava noa e tawhao ai sesi o le whaasanga i le api ma le ota ia o mea na sa whaia le nei teine ia wa manuia i fo i le mawhanau e o fo i nai tama matua
ia e o ia ile tala le tene lea ia o se o whanau tama ia e ese le pele ia la tau le la tau fine ia wa tova ai mai wa paua leo se whai poiponga wa waluai wa luani MC no fapia na o le tama matua e MC ia la walu watu ai ma le tama lona lua ia ai o le tala le fine ia Asalemo amu ia oe amu ia oe wa e maua se tama e usta e whaalongo e alofa e whaia umae nei teine aso whanau on ma whanau ina waia maua le ngaluenga o lo sila fia fo e niso o a uo ma paanga ina ua maua le tosongi mua mua le foma e le sa ua mai a aulanga ka ai alu ame lo na tama te alu a ile o to ina male ka o te ile fai mai ka mai le show a fine o te alu e tala lo na tsong fatu ia le se me o yai la no we sa e tau muli muli le a o ngalo a fine o fea lava e fai eila na onga e tutorial ai e alu lava le tama pe fai mai o halafua pe fai mai o bailele e alu ale tama o lesi ai tala fule nga luenga al malo wa avili mai lona fine alatu tia ia nga luenga ia tele ani tala fia fai en boli mau ia ai pe o mal mau le ana na wa umi fo ile aso wa vela fo ile fala ia ai le fai al moli mau le tama o te fa malu lua tua e se sasi la ititi ina ua umai fo le tatou sauninga ia ua tō mai ia ai le ilava tāpena ina le fale nei ona o lena whaapea tātou te a mata i le lima ia e so ia o mea e whai ilalo nei o leni mea e whai ai lunga ia amene ia o le tala lea ma lo faa lo atu whaafetai o wainga whaafetai tele e le afionga ia whawalo wa e wha ele lea lava ele nei aso ono lo manatu mai atea ma le afine whapena foi le sunga ia taula papa na malanga mamau mai lava i au se talia ona o le fia awai le nei aso le ngata i lea a ingo si o to lua le au whaasua ma le awi family can you raise up your hand can you stand up my whaasua ma le awi family vi ia le ali tau tua ia wale ole lea le ngata foi se mato a inga i vai lima can you stand up vai lima this is your time this is your time whaafetai tele se mato a inga i a pia se au staff le iti whaafetai le sunga ya li i fo mai le sunga ya Dr. Pauli le sunga ya Mona Lisa le sunga ya Sione whaafetai tele e ona wha muta i leo se taila i le whaafetai le sunga ya Ioane ma le whaletua ya Manuia sa tele fo iso la ua sao ia i le whaafai le ina o le o langa ao ina ia o le afafine ia o le tala atu lea ia Manuia tele le aso whaamangalo fo ise se o le auna ia whaafetai tele la o tō pule lea. So myself pas tele na multina. Earlier I asked you to turn to your neighbor to say something, but now this time I want you to turn up. No fasilia ko le like lilu tau lilu tuanga vale al tamila ni la fa ya tia auto mal fa ro lava e pula tasia e lunga le fonuele i pongi sa le po na e vala aule ya Yesu ol matua ye le leia o ole a sei fa ingara I love it yeah ol mako CEO le na sa ngwa ko ngai ele se pos ole pos la le la sa le ra vala o mal fa ro le tama
le fionga ia le au pepe tofa vai base fa suma ia suma lo se fai sana moli mau il mafine lea Pai sau taulanga pati. Vi ia reli. Hallelujah. Bene. Tula ia maleava. Male fa alo. Solituina lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Eo uma na hula afio fana afio fa malama o tapu inga. Ile atua. Tō fo isa tō mutu pala pala ele atua. Le anganga pa ia. E iaile nei fiafi. Sa tātou wa samo fo i ile atua ina ia tōni manu o le fiafi le nei. A le ua tō le fale o le tautai. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Le to e ola se wha matalanga i o tō sāma o tō whaingatā. E le ngafa tau lima ina. E so mātou leo. A e alofa atu a vela le fala. O le a wha pu se moli mau. Ma mafutanga ma si o a fine wha pele pele. O au tofa le au pepe mai vase fa sua ma le aui. Nga o le koa iwa le fa ngau. Ska mai koa iwa e le koa kele. O le li matua le MC, le head MC. Lona lua le si ali le wa fa pi ia kwa le li matua. Ai lona tolu ai lo le tau pou le fiafi. Tula ila maleava. Le mama futanga malo wafini. E le o se mafutanga faingo fie. E le maua i se mea faingo fie. Le ono sa. E te maua le ono sa i whaafita uli. E te maua le ono sa i mea ti ngā. O le winga o se whaamatalanga. Te leo taimi. Po le alo le lava. Po le alo le whainga taha. Lo wao le tau. Le ma whaina misi lo walu e momoli lo wa fine. A lo wafa fine foi. E musu e tuunga ia i lumo le keita se a onga. Manga o e momoli anga ia i kurukulu o le fale. A o tua o ti nganga. Fa nau mai eila na ngā luenga. Ma mafutanga la ma si o afini. Sa matou le ekalesia e whakasa i wawala. A o taitai le sunga ia Ioane pe taia ma le tele o lona o langa ma lona soifuanga. Sa whapena o na whawhai lele le sunga i whawhengainga ia Ioane pe taia ma le whalitua. Ia aluai was. Ia i fo i swinga o le o langa. Ia i fo i wala awina. O na suia leo la mātou ekalesia. Pe ona iai le mātsunga i le whawhengainga le sunga i atuala, ta vao, alu, sa whaimata i tai ole, sa winga. O loo mātou ngā lulue ai teimini nei. Moli mau fo ila i le ola whaonga ina o le awhawhine i le ekalesia, o se awhawhine e nau i le ekalesia. Po le ale mamao le me whainga luenga ai, e lafo mai ai lona tina, lana sifuluai. Le ma whaina misi. O se awhawhine e usta. O se awhawhine foi. E ai teimi, o le whainga tai o se o awhawhine. E mai se la pe a umi se taimi o ana mea onga i le pō. Lau whanau tama i eile taimi e whalawe lawe ai. Peia o lona tinala e toi fasila na tama tulou. O winga i o wafinele ma whainga ngalo
i lau whanau le mawhai fo ina ngalo i a maua o matua. Lea lau a hi umanuia. Lea ia seisi e ave i eilevi inga na o lea tua e ave i eilevi inga. Tu la ila mani i wha umi se mori mau. A o le whautuanga i le tama whai poipe o whape naona. Ofo i nā tuai le ua whine. Asalemo e le i whai ngō fiena sui le whai o lo ua whine. E le i whai ngō fie. Iai le taimi mua na. Whai ala tala malona tina e le iloa e le ulu o le ainga. Musu whaalongo longo atu whi mai. E ile tamai au wai. O le e whaana nau mai. E a kimi. Lau e le i wha loa mai a te au. Aluwai malanga mai le tama e sau e wha malama. Whako au kei ei. O aku le li le o Asalemo. Ia fia malu. Pai vai le mamao a fia malu. Ai o ako e kaka le mai au wai. Whaku lo i seo mātou a inga. O le ale mea wakupu. Mai ua musu ia teine ka uaku ia oelanga uo. Whaku. Ia wafo inga mea whapenga. O le ngofo le uru o le inga o le makai o le a inga. Ai au mai whapenga ngā uo. Ia a o le o langa suia. Ua mafua ingo ka lia ma le anganga fia. Ka lia ma le anganga fia. Le au moenga ka haka ngei o Asalemo. Isi o ua fini. Le ala ua usu mai. Ia moangu tia. I le fionga. Ia pafuti. Ia po le fionga fo ia talaleu. Ia po le fionga fo ia fotinu. Le ua mafua i le so. Le koe kele la se whamatalanga i li tu lea. Ia a o le nganga fia ma le nganga whaafitai. Momoli atu i bo mai masani o ainga na lua. Meisi o le au whainga luenga a kimi. Sunga e li fo mai matamaitai fo mai o tausi soifua. Ia e maisi ai sui o le malo. Le fionga ia whaualo. O le minsta o leo ma fale pui. E le whangaloina i fo i le fionga i le li i hamasino. Ia tō i. Taitu ave o matatou mafuta i le fiafili nei. Ia ma le au whainga luenga pa ia le atua. Mātou talo. Tātou walo atu i le kirisimasi, ia maua se tātou kirisimasi fia, ma se tausanga fau manuia i le alofa o le atua, whaafitai. Tama, ia wala o tūle tua whine i a kimi, ia o taimi neo la lua tua siva ma le tama le ainga, ia o lo lofa foi le tatoma ia o le respect foi nga me le lofa le tona e fai lo i show to lua ia tama
Te mai spat tele na li fa mole. Ole taimi nei lo toi le tatu au siva le la so mai la ingol tama. Fa amatalo na sui tatu fa solo tatu po kalami. Ole ata mai tatu pesi va vele o lo tatu fa tali la fa fifia le. Ya, o lo avano lava follow. Feel free to break loose, let loose. Pa nga yoi mo selo tino. Ya. Ti sei ta ko se va pe nga le pa si. Ei fa la lue pe se ki la lue. Come on everybody. Come on everybody. Si mai la mai mo ma lo silsila. O le au sival nei mai mamao mai ai tua. Ai vai le ilo lanu violele. Se ilu e lai ai. Isau ya tau Nengata ula ole afo I o Ua mali e la ufa alo alo Ole a o fo I Ua mali e te umalo Il faut arma il to no mo fa tutu ila I wande I se manu eto ola utala ilo a ile a ole a fai ile papine se e pasata li tonina o alwe vai Teleta la pelo Esquile fianele e feso A oasa Io na pone Savieta guai so sei Fale tua fa a numeraina Numera mua mua o fale samba ma o tai o fea kaina Lua o fale pau malo pa maua E a fio angana o ali o maso e fa a bea matufunga Teleta la pelo Esquile fianele penso A oasa Io na pone Savieta guai so sei Oa ulava Oa usina fa ananu Na osa Ote utuvai Ote palanu Ai Teleni no
tao Lenga ula ole afo ito Muamadiela uka alo alo ole a ofo Muamadiete umalo Samuye tao Lenga ula ole afo ito Muamadiela uka alo alo ole a ofo Muamadiete umalo
sasa malo sasa foi mai moa tato au siva le wala amatalon tato sui fa mole amai le pese si va inga le tuler tato ai ia ona sauni mai lo le la to siva samoa two. Talofalava, yo lo ingo sina sanerivi, tasi se pese wa maosa unia malituangane. To dedicate my love to my dear Auntie Lua and my cousins, especially Asalemo, the main reason of this day. To the fact that we lost our beloved Uncle Kamaki, or a father to them. So this song is for you guys. I would say Valaawatu is your Auntie Lua Fa'apele tuangania Asalemo. O te mana o te rosa siva le pesela o suina le nia fiaf. Fa'ule tolo to fa'afonga, fa'ule tolo ma'oleo.
Ona soafa man malo Yesu Kiristo. Amen. Li ale tua. Ia e wala aua tu mar whaaloalo. O le taimile nei o le siva Samoa le ainga o le sunga i le. Ali i whae poipo, ia pe o whato awha i awa. Ia e wala aua tu e mar whaaloalo pa ia o ainga, ia sa hauni mai le. Ti tei mo se pese Samoa, e sa ai le. Mai se tātou pese vavele nale se i whaalusilusi ai.
mole titei ia pawala anga i mai loa no le fuafua tātou i le tūlanga o le tau. Ia malo whaloalo. Who's this? Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que te preparen que lo que viene es pa' que le dé duro. Mamita, yo sé que tú no te me vas a quitar duro.
laris. O ia le lenga ioi. Wale a mo wanga fonga fare se fai poi mo a. Ia sauni mai le si fa fianga la inga le tamaita fai poipo malo fa loalo. A o sauni mai fa fianga lea e vala watu mal fa loalo le inga le tamaita fai poipo. E so mai le lato siva Samoa malo fa loalo. La wei irunga I fa singo ro fa me dunga so ya fa wa le malu le tak tapai no sa le tak tama le tak tama ono fa mole wawala fa ngai oi mai le tato fa fianga o no wanga mai le pong sa se me manu lo to pule mai le tua ile nei la o la le leye ta pena ile tato fa mo fa mai ina mo fa lo Mawala to e lua minute le tu atu mo tau fa fianga le na fa mole on fa solo le o tatou por kalame. Atu ai o le afa me i le mea. Ia o le taimili nei o le a o uma le taimi o wawala. Ia ai o le atu le avanoa le taimini nei le faafiafiaga o le siva Samoa a le aiga o le tamaitaʻi faaipoipo upolu savaʻi manono mapolima tutuila Amerika auaʻi Australia ma niusila o aiga uma ia o le tamaitaʻi faaipoipo ia o le avanoa lenei tatou te faafiafia ai Wa le taimi o mawala o le siva Samoa nei ala ingo fai poipo lea wa angai atu lea wa sauni atu mar whalualo
Ia, whamalo le sa whamalo fo le sau noa, pa ia o ainga o le, te mai tai whai poipo. A o whaasolo tatou por kalame, ia o le awanoa le nei e whaasolo mai le tatou tau mafutanga, mar whaaloalo le au sev. To atu le awanoa le a mata mai ai, o na whaasolo mai le tatou tau mafutanga o na ua. Wawer taimi moa. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside. Sensual. Un movimiento sensual. Ia a o whaangasolo mai le tatou tau mafutanga, ia whaawau mai whaafifianga leo o tapena mai. I tua maota whaamolmoli. Overseas spread friendly. La, check. Oh. Oh, yeah, okay.
Ia whaasolo mai le whaafifianga au mea mamaya le teine whaipoipo ma le whaaloalo. A mai a le ia whaawau mai pēr le whaafifianga lea. Fa mole mole le tatou au serve le tau mafutanga fa solo mai I isi lau ia ele I o mai ai fa mole mole al fa loalo ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਣੀਏ ਬਸ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੇ ਲਈ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਦੇਸੀ ਹੈ ਅਦਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫਿਦਾ ਬਾਹੋਂ ਮੈਂ ਆ ਸੋਣੀਏ ਬਸ ਅੱਜ ਰਾਤ ਕੇ ਲਈ दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो हाँ हीरो मैं तेरा हीरो Take the floor. I'm talking about this. Hey, I see Roya, Noah, Soa, Yoya, Nonalo, no heta, Sinatawa, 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 Tawa, Tawa, Sinakona, Sinaninsa, Sinakona, Ninsa, Tawa. Sinatawa, Sinatawa, Tawa,
Ia fa mai a mai loa le fa fianga lea ona ole fi fa solo tato po kalame. Fa pu mai tato siva ka mo le man fa loalo. Sa uni mai tua le fa fianga na u me mai a tene fa koipo fa loalo. Sau loa tatou, sau tatou. Titei. Titei e whapupu mai ai oe tatou whafifianga. Sauria! Tia tia, ulo uloto. Ile manomi ole puatanoko e ono mea tele ai sui ai sau fa asolo I fa apea ole teine e la lele ka ole ole e mata ata ai tumo ile tau fa ase Asalemo, oh ya tu no me mama, ala maya, se ifai so tasao, etua, aile tu lolo, oh tao na tu putu eto fono fono, la wangai fanu. Choo, choo, choo.
sau noa. Fa solo mai le fa fianga le au me mamai le tamai tai fai poipo. So mai ai tua ma le fa fianga au me mamai le li fai poipo. A fa pe tai tolu tai fa pe tai lua to fa fianga. Tasi al fa fianga fa mole ta pena mai. O mai loa sauni mai au me mai te mai tai fai poipo fa solo mai loa mal fa loalo. Angai mai te tonu i e. Dela la mo ire so ko malo ngai. Dela ko mo sip. Ya ala so. So role marsiva ko ngai ke ka. Onu uesamo ai wai la le vasa la le oe inu ole vasa. Tau fa solo mai tatou por kalame fa mole. Panga yoi mai ona ua, amata ona malu mai le afiafi. Ya lue mai loa ala muri mai pese.
Ia whaftai sau noa whaftai sa ta pena mai le whawhiwhianga le au mea mamai le tama whai poipo. So mai eila ia le tua le whawhiwhianga ta mai tai fo mai I upolu masavoi ia ole so mai ai tua whawhiwhianga le lato whawhiwhianga. Malo whaalalo. Oi al whawhiwhianga lea ua sauna leo ta pena mai ma anga I mai te tonu al whawhiwhianga lea tuangane o tamai tai whai poipo. Ai. Ia al whawhiwhianga lea le solo a tama, le ngā tama. O le siva lea taula sea Samoa. E leo ni fo mai au taula sea Samoa. Que lo falla hoy, que lo falla hoy, que lo falla. Have one tapo.
Ia lo no toi le whai to ai te tala mo aku. Ua o maanini, ua ai o i tai aku. Drop it to the flow, drop it to the flow, then. Now lean, Mai mai lor sa to fafi fianga lea pavalu. turn around and now wiggle, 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 wiggle. Play dead like. Agaba, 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 agabalo. Some people marry for money. Mai lor sa fianga lea pavalu. Some marry for love. Some people they marry for money. But you, baby girl, should marry for love. Malo sa wala watu le whawhiwhianga o le siwa Samoa ta mai tai fo mai pena whailo atu ai so mai ai tua ma le whawhiwhianga le au mea mamaya ari le au whainga luenga ale ta mai tai whai poipo fo mai a pia ma sa vai anga i mai loa whamonmole titei
keke whaipaipo. Ia le tatou au seve wha mole mole wha ngā solo mare tatou tau mawhitanga I lau lau ele I o mai ai. Le au seve wha mole mole wha ngā solo mare tatou tau mawhitanga o le a wha pa ia le kako keke ia ma wha pa ia tua ia mare tatou tau mawhitanga mare wha alo alo. Ia ai wala au atu mare wha alo alo. I le sunga I le tama whareanganga ia tuala ta vao alualu mo le whapaia ingo le keke o le ungari fou, le ungari whaipoipo wha mole mole. Ia ai wala au atu mara whaaloalo le ungari fou e susu atu I o le meolo I le keke. Ia se I whapaia susu I fore sunga le whawhiangai ngai whapaia le keke wha mole mole. Ai wha solo mare tatou tau mawhitanga lau serve. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. Titei wha mole mole tu mai se awa noa I le sunga le tamata I tai mo le whapaia ingo le kako keke wha mole mole. What the Holy Spirit says. Hallelujah. Amen. O te lona mata le tātou mawtanga mawhana a mata e le tua o ngā tonu le tua, te tonu e whawina fo e le tua. E se fsili na fsili ana le la, e te moro sauninga. Who are you? E le fsili na fsili ana le la, oi oi. Au le tali le na tali fale. O ta ua o le whanau o le tua. Au le teimile ne. Yeah. Hallelujah. But hey, it's fun serving the Lord. The joy is yours. The joy is mine. Who are you? We started with God. We were the children of the Almighty God. But o tanto o le alofa o le tua e whauai le soifua maleola. Amen. Amen. Ai le te talo mo le keke. O te talo I a tā langona lefsili, o ai tā ua. Ina ia e tau mafa ma o ai I le vaenga o le keke le neipo, ona o le whaipoiponga o le mea lofa mai le tua o lona wing. E pa ia. Le ia se ato toanga. Ai ia tā langona le tā ua o le aso o alo mawhana. A e tau mafa le keke, ma o ai le keke, ia tā langona tā ua o whānaua le tua. Amen. Ia o tā ua foi o au nā le tua, o te tatalo foi, a e tau mafa ma o ai le keke, sa e whānaua le tua, a le ua ese le me le ua iai. Ia whamangalo le tua ta ua, but do the best. Fight the good fight of faith to make sure that we are connected to God every day and become the servants or the children of the Most High God. Langaling whaitau le tusiang lela o I lantou watalia Yesu a vea mali I mawhaola. E re whamanuanga I ta ua o le whanau o le tua. Wana o au se au auna le au ngā.
ai o au o le moli mauola o le tala le lei. Whanau i nei, nofa tu mau lulu moenga, ia mana iuso su meo ma, ia ualu e Amerika, ia wai wha umale o ngā alu le malo, sau, wa ese leo langa wa i pe wha vale valea. Ai no, wa ave leola i lea li. Ia, lea ua alu lea o ngā tuspa ia, sa ta tau na whaife au le lambo sa, a leo whaife au le assembly. O le mea tā ua, e leo se lotu, au le whao la tanga le tua. Ia moni lo so i fua ma lo wola. Lea la, i lo wawa langa o leo wato e tofia au le neitula, ia au auna ma le wha maoni, ma le oli oli, ma le toa o le loto. A le meike oe i le unga o mea uma, le meike au, ia o tā ua lava, a o le atua alofa. Amene. Glory. Lato e fai le talo, o le mana o le atua, o le mana o le atua. Le la ta talo le talo le whaulatanga, ia ma talo ai e whapa ia le keke. Amene. Those who receive Jesus in their lives to be the King, the Lord, the Savior is a blessing. Nobody's perfect on earth. Only Jesus, the perfect one. But what me and you need to do, stay connected and follow Jesus' ways. Amen. Let's pray. Repeat after me. Willingly. If you're not willing to pray, don't waste time to pray. Let's pray. Jesus, I know you died on that cross for me. Would you please forgive me of all my sins? Then come into my life. Please be the King, be the Lord, be the Savior of my life. Jesus, please help me to follow your ways every day. Help me to prepare my life according to your ways every day, so that I can help my loved ones, my families, my friends to get our lives ready and stay ready according to your ways, Jesus, so that when the time comes, when everything ended, when we die, we need to know that heaven is our destination. Thank you, Jesus, for reminding us tonight that you are the only way to heaven. There's no other way. And you are the only solid, true answer, Jesus, the whole world needs. The whole world needs. Father God, would you please bless the gate? Le tua, o le mamana, o le me iai oe. E le ai se fai, iai se fainga. Ona e pa ia oe, e matautia, e mamana mea e te iai. Whapa ia ma whamanuia e le keke. O le aso e pa ia, o le mea lofa, o le whai poiponga mai i a te oe. Whapa ia ma whamanuia i le keke. A mātou a ai, i a mātou langona ina, le sua malia o lau whao la tanga, ai mese le mamana o oe le mea nei. E te whao ina o mātou o langa. E te whaafo wina o mātou o langa. E te amai le file mū ma le saulo tonga. E te toi whaafo o mātou wola mo lovi inga. Whapa ia ma whamanuia, ialo ma whanau, e ona le aso. Awa ua e whetalai le nei aso atoa, o le whai poiponga, o le mea lofa mai i a te oi. Le tua, whapa ia i mātou uma, ina ia mātou langona, le au ngā ma le tāhua o le nei aso. Ia mātou a ai, ma tofo, le sumalie o le keke, o te tatalo le tua, i le mana na e whaolaina i lo uolanga, ma whaolaina ai soifua o si o watu no upele to a tele.
Aua nei ta alo ai se tangata. A ia langona lo mamalo i le mea nei. Fo i atu le vi inga atoa. La e ai oe le atua soifua. Nei se iau o i le whaavavau lava. And all God's saints in agreement, please say amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. What the Holy Spirit says. Hallelujah. Pa yo ainga whaatai tele mo le avanoa. E ai fia le loto e le ai se ma, e le ai se fefe tau tua, le fina ngalo le atua. Wha malo whaatai. E ape atu whaatasi o au mai se pati e mawalunga ere ve inga o le atua, le ne fiafi, a malo whaafitai. E momore atu le anganga whaafitai lau sunga i le whawhengainga, tama whaleanganga, tuala ta vao, alualu mo le whapaienga o le kako tete, ia, ai o le neivaenga o le tātou whaasolonga, a ua, tau a aoloa lau tau mawhtanga, ua umau na whapaia le sunga i le tama whaleanganga le kako keke, ia o le whapaianga fo i leo le tātou tau mawhtanga. Ia whaasolo loa le taringa o le sua le nea fiafi. A wao le ana siva whaatasi ale au siva marita maloa mai le pāne i le fiafi. Ai whamoremore wala au atu i le au gosili e susu atu i o mo le lufirufuina o le tātou keke ia ai mai se le whaasoanga. A o alo le tau mawhtanga ma le taringa o le sua a o tāpena mai fo'i le au gosili ai mai se le au ngasese mo le lufirufuina o le kako keke ia e se i whai atu asi na tala lea. O le keke lea ua tāpena i ai a inga ngalua o wale wha moe moe o le ne yaso. O lo o tāpena i se tāpena o se whaavai mautu. O lona tūlanga e representinga le whaavai mautu po le solid rock. A o le lua se furu fo ngā whali. E representinga le whaalaloina o le suka ma le koko mawalunga. O le se tala pupule e whaailo atu aile tūlanga na tā pena i aile whaamoe moe o le nei keke. Walai o na lua se furu fo ngā whale ia o le numero leo le whaamawalaloina o le suka ma le koko te ia vane le whaaloalo le nea fiafi. Ai o le a whaasolo le tātou por kalame i le whaasoaina o le kako keke ia a oalo le tau mawhitanga. E wala au atu ma le whaaloalo. O le whonga whale mua mua o le tātou keke o le a kea lea i le tama taitai, le tama whaleanganga, le susunga i a tuala ta vau alualu. Ia, o ngā o le ala whaasoa ai le i o le kipinga o le keke. Ia, ai tu atu le awa noa i le tamaitai ma le teine whai poipo, ma le whaaloalo, e awa le tipinga o le keke, ia o na tātou whaasolo le whaasoanga, ia mele le anga imo mea ua, tau mawhai e whaa, solo le tātou por kalame, ia e misi ai le si fuafuanga. Ia, a mai sau, a mai se whaamanuianga le se tolu, a langa atu whaamanuia e tolu a wale te pingor keke, a langa mai aleluia. A mai ni aleluia na le se tolu a wale te pingor kako keke. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Praise the Lord! Hallelujah! Ia, le tamaitai whai poipo ma le tama whai poipo ia tu whatasi o lua ao ia ai kipir kako keke mar whaaloalo. E whaise kararo si? Ok. Tanga lero ia i po karamo. Ia, mai tau pātipati mo le kipinga o kako keke ai watu lea wanoa lea. Pea mai on
kipi ka ko keke ile ali wosili mo sina na saunoanga popo ia ona sauni role ia lufi na o tato keke marfalo ia o tapena le saunoanga le tamai ale li wosili ia o nau vai atu o faia le tene fai poipo mar tam fai poipo le la ua ia fas keke tu i la fonga ia mar falo ia wa umale na vaenga ia sauno ia le sunga ile le wosili ke roanga e o lo uso lai titira o Asalemo o sangata loto mo lalo anga malu ai fiu da vali kimi no ia ngai nga lua makanga doa lua whainga wo. Awhika ia oe. Wasui se uso. E ui nga i kako ka maa. Ara o whaakasi mai pe ia kako. Kimi. Fai falelo uso. Asalemo. Alo fai a Kimi. Fai falele Kimi. Ere kele engkau kala. O ka kou inga o ngumbau. Ere songa kau kala foi ya. Walu kai. But I'd like to have a toast for a new wed. Ia manguia luo ungari folk. Iswafa Yesu. Amen. Cheers. Ia mole atu le whaafitai le sunga i le wosili. Ia mole saunoanga mātango fifoi. Ia ai ole a whaasolo le tātou por kalame le nei vaenga le fiafi. Ona ua le vela foi le fala. Ia ua mata ona sau le a fiafi. Ia ole tātou au ngā sese. Ia tau au atu le fonga whale mua i le sunga i le pule o le tau samaanga. Wha mole mole. So so mai ai tua ma le fonga fale longa lua mo le sunga i le minista o leo ma far pui fionga ia fa walo so mai ai ma le si fonga fale mo le afionga i le famsino ia tu yoti tai tu mavave tai tu ave fa mole a fa ilo atu lo suafa si follow a ao mo fa ilo ifo ina ia ilo e tausala ia le meolo e suai mai ala lai fa mole o le si funga fale o le ate atu le i le sunga ia fune fe ai tu yala tio
sunga le fa sui fa ton sili sai fu maloloina le isi fonga fale o le a te atu i le a inga o le li i fa i poipo o le isi fonga fale o le a te atu lea i le a inga o le tamaita i fa i poipo ia o le si tātou fonga fale lea o le a ala lua se i tulou kipi lua keke. Ia mo le a fionga ia tofa si mai le a ao lau fionga lau fionga tofa foleni o ferme o lo e alalai ia takia nga o le si tātou afa o le tātou fonga fale lea o le a te atu le sunga i le whawhengainga ia Ioane Petaia. Si mailo wa au whamole mole. Ala lua le si tātou fonga fale. O le si tātou afa lea o le fonga fale lea o le a te atu le sunga i le whawhengainga ia Petaia le avai. O le si afa o le ate atu le sunga i le prestene lau tofa unasa. Le tofa ia unasa. Ala lua le si tātou whunga whale. O le ate atu le i le taitai, le sunga le taitai ia salesa alu alu. O le si afa leo le tātou whunga whale o le ate atu lea i le sunga i le whawhengainga i a pasta tioata e te whano. Ala lua le si tātou whunga whale. O le ate atu lea i le sunga i le whaiwheau i a kopo whaasalaina. Le isi tātou whunga whale o le ate atu lea i le sunga i le whawhengainga i a Mano Christopher Termen si follow wa au fa mole mole o le si tātou whunga whale le ala lua te atu le si afa i le sunga i le whawhengainga i a pasta tuala oi i a pasta tuala keke ia o le si afa o le ate atu le i le sunga i le whawhengainga i a pasta silinga ia tuala keke pasta silinga wa te ale sunga le whaiwhau ia pasta silinga si follow wa au fa mole mole lava mal wharoalo tuala keke si mailo wa au fa mole mole ia wa iai ia le sunga i le whaiwhau ia le koa te atu ele si afa ia le sunga le whawhengainga ia pisu mata ua avele si afa sunga le kopo sunga le kopo ia mata ua si mailo wa au fa mole mole le sunga le fomai a Dr. Cleaning fatu paito a veri si afa. Ero I aku nga. Ia, fatu paito le. Ia o le kako fonga fale lea o le ala tolu kipikolu nga. Kipikolu. Ya, oi nga, ia. Ia, oi iku, oi sorry. Ia, Dr. le sunga ia Dr. Maru. Ave foma. Ave faafa, ave malesinga faafa. Ave
kai whaafa Ia le sunga ia Dr. Pai e nosa. Ia. Le sunga ia Dr. Mona Lisa Punevalu. Le sunga ia Dr. Aleki Fuimaono. Le sunga ia Dr. Sione Ferretti, oi Peletti. Ia le sunga ia Sione Piferetti. Le sunga ia Dr. Son Mauliu. Ia le sunga ia Dr. Pesamino Ene. Une. No, ene le. Ia wa uma. Iskolo. Ia une. Le sunga i le whawhengainga ia istolo le misio. A whai foi o iai se whawhengainga o lo o tātou. O le kitara. Le sunga i le epikopo ia kitara whamolmole. Whamele ele me kerere kua. Ole kitara na yo. Ia ole ate atu le fonga falele tasi i le lupe falele ale. Fionga ia maile le sunga le ti akono. Kama ainga ma le nofo. Ki akongo a mai. Ja, o eise si Whamolmole e iai a se sunga i se whawhengainga o lo tātou mafuta le neia fiafi ne i misi atu i se mātou whasoa o na avea lea malape le tātou mafutanga le neia fiafi marau whaloalo. Whakes whaiwhea. Ia le sunga i le whaiwheau ia whatasi. O se whaiwheau. Ia o le ate atu le si tātou kekelea i le sunga ia anga whili patusela. E te wati, man whaloalo, si mailo ua au whamolmole. Ia e toa watua le tua lalo lea man whaloalo, si maile a au be a whape iai a se sunga i se whawhengainga ua misi atu le tātou whasoa. Ia ai a whapea ua le ai. Ua malio tau whina ngalo ma. Ia ai o whunga whale o lo tutoe nei o le atu i le au lufi e lufi ina ma whasoa. Ia tofu sia le pa ia o le tātou au wala au lia ma le mawhitanga le neia fiafi. Ia masina faskeke tau mafa ma tofu sua ma lie pe ona sau noa le tamafa le anganga i le su ma lie o le atua malana whasoa ai maise te tamau ainga. Ia o le misi mai le si sunga le whaiwheau lea ia pasta wili wha marulua tu lava. Ia le sunga le epikopo ia wili.
Nei solo arcano. Titei fa mole mole ta mai se tato pese na le se fa mala fa lo ai le afi ia lo fa penao na lo filufi le lo filufi le fonga fale o kako keke le o lo totoe a wale tof si o le au wala ulia mal fa lo alu
If I can have your attention, please, so I can start with this toast. And then, if you have your piece of cake with you, has everyone got a piece of cake? Hey, hey! Hey, hey! If you do have a piece of cake, please have it ready. Yeah, in the embrace of good company and flowing music, let your joyous spirit soar. For every couple's love story deserves a night where dancing never stopped. In this case, it never stopped. Tonight is just a celebration of, it's not only just a celebration, it's a celebration of a constellation. It's a constellation of dreams and wishes and hope and a love story that's being molded in a God. So let us raise our glass, in this case, our piece of cakes. Let us raise this cake as we pour blessings upon the new couple, the newlywed. Yeah, if I may tala tu ole whanua nei. Ua ilonga ila lulangi nei le lofo vaya ia paula. Ua whatisisina le lofa le aso nei. Ua whatisisina fo le viinga o le li. O le ala lea. I'd like to propose a toast to my sister and my new brother-in-law, Asalemo. Emanuia. DJ, ta mai stato pese vabe tasia na le famolmole. Leo tato lata malsi uyo tato famolmole. Ayay says you feel too molly. Yeah, feel free to leave. If anyone else wants to party, we don't close until 10. DJ, drop it. Makua meleia. Ovelemo. Kofa. E aí? Oio Simolo. Na bomba. Oh, ja, vind mooi. Ja. Salo lewa. O orsi ui o ka ko fa moe. Pau foi le karkongunga. Sau ke la unga le lua ku la unga. Ai wo ki kilo le afia finge. Ia wole lavar ka ko kaimi. La kom fa fa pupu. Mo muang o fa klo waku le. So isunga fa fengai ngai. Ila sunga ile pule kausamanga ngi yaso. Le sa fika kunga wal fa moe o le fa pa yainga o le unga li fou. O le fako a fa ya va ma ka ngufkangi. Sunga i fa fengai ngai so se faka fa kaulanga. Ya mai se o le kau ke fa kasi makamal malo. Le fio le fam singonga. Le fam singo.
Ia mai se foi o le fio o le mingiska. O leo ai mai se fal pui. Lau fionga fawalo. Ia vele leo vai o va e fai mafonga ka moli pa ia o ainga lua. Fai mai le kala i le kamaikai ngā ka ele le sau. Ai fai mai ngā kauwha i le makangi. Ai popo e ai a lao. Fai mai e ui le wafoi i se aka mai ma le poko le ali o sa vesi u leo i o ngā whaiwal ngā kaifale. Ai fai mai ngā se e a i li lia. E fa penga foi se langonga i la fiafi ngei. O le au le koe uku vai kofo i le punga ngai kufu. Le anga e whainga kāpa ia o le ainga sa malia koa. O ufia ingu vai. I le muli vai ngai le fale o le kangaloa. Ai o ki whai keke pa ia o le ainga sa kupua. A fai foi o ke fia maka i le makaiva ngai aanga. Fai keke inga ngai le a koa pa ia o le kuia anga. O fia pai foi vai o kamba. Ngai le anga papa. Ia e o ke popo i pa ia o le makaafa. A fai foi e ausa mako wha makalanga pe mako ke sopo ia le vai ngā kangi ai le kama whai kolo. I le a koa sa mako wha makalanga pa ia o le kuia anga mamanga. O le so, le lewa whikaia i mauso, pe i o le ingoa ipu ka wilili. Awa le alofa o le akua malonga anga le lei. Le awa uma o ngā sa ngoa iai, le sa whika i kunga le whamoe moe. Iai larkan ko ngunga. Ngungu aku pa ia o le akua i le pa ia lau whainga luenga ko kofi. Awa lo ko whaku ai ngā kausi lea. Ko ke ngō mangu awa se manguia mo haka iau ai mai se sa mo o poko i le afi ngei. Ua ofi o ai i pa ia o Samoa. Anga o ke whakulou i malae fia o le kumua. Whakulo waku i lalo ngā fuafua ma se palaka emo. Whakulo waku i malie ma vai kua lau. Whakulo waku i maunga mangu o sala. A whai e pā ia sa mako whamakalanga e pule o sala whai. Waka kau maunga mea wau kinka wau pa ia o le so. Whakulo waku i fui whaku. Whakulo waku i vai kuku o pule ma malo. Whakulo waku i fingao. Whakulo waku i makia i kuau. Whakulo waku i vailoa. Whakulo waku i le paia o wharkoi. Ia iso mako kankongunga. O paia ia o pule. Paia ia o kumua. Leo o kingi kauao le so. Paia o ainga o kupu, ainga ngofo, ainga papa, ainga kawhaiwha. Kama mainga o ainga foi mo lako kama. O le usonga ia ku mua mapule i ku au malaka wa ainga kai ma le wa fonki. Susua ma le vai fangua fo mai ku langi. Sa ole msale mua ma le langung sai lua. Fa ku yo le moku ma ko o le falaula. Pa pe le la au nga makas. Fa mai nga maka mai ai falingi usa se e pa yo fa le kapau. Ma malai kele nga ma ape i ko fingo le kui mangua. Pa ia ma malu o kingi ka wa pa ia le so. O ke mga kua le whekalainga ngai le malai le wavau ma malai keli. Wapa ia le sami, wapa ia le lauelele. Wapa ia uka, wapa ia kai. Wapa ia fafo, wapa ia fali. Wapa ia le loa msualo. Pa ia le langi. Aisea, le anga e pa ia le sisireso le kua. O le alefa ma le omeka, o le amakanga ma ngā kaanga le muli ma le mumua. O le kua ngā ua mwhai ngā whakangu i ngai. Le wha moe moe, ua wha wao ma whapo. Ia isa mako kala fa mai aluka kai o ngā kai whare. Sa ili leo se kau kai o ko sivi. A leo ka oko le so. Whai ma leo
fonga pa ia wa inga lua ia isa mako kat ko ngunga ile so ia yo lewa kau ma fai e fa pupu sa mako kala mako ke mangaku le so ile ai se umi awa mako ke kat kong ole so pengo fai aku sa fia umi asa mako kala o apa ia le so ma o marunga pe yo le fale nga ya moa e lawi ula e popo i la ko fale le nga fai mai nga fau e mo ya o le oa a le o pa ia ma mawalunga le so ma fuisa su mai pa ia le fai ngal venga ko kofi le kua i so se faka fai kaulanga fia mai la fionga le miska fia mai la fionga ya ko fa le mai ka wa ku le ka ko ki fa kasi le so fa su ma le au i mo ainga fa ma lo fa kai le au mai o le so o ia isa ma ko kala le so fa mai wa pa ia le pa fulanga wa suar ku le wa le li o ainga onga le anga le lei ma le anga lo fa nge yaso ma go ki kat kongu le kele me alo fa wo ko fo ai fa mu ia le ku ai lo ko fo ai le so ma ko mangaku o le so le wo fa ka mu ingai wo usu mangu kia wo usu pesaka ya pa fuki fa ka sia le so ma go ki kat kongu e leo se fa pe ponga nga maua isa kau avanga po se ka ele ala leo le fa pe ponga nga sa ili yang papa nga sa ili malayola mga fuanga nga sa ili longa kal kong ngai puoa ol malai fa nga kang ma ko kal kong fa pe nga se langonga le kai al ngai pa pe sa ma ko kala fa umai so pauloi ma so ka pe nga afa nga so sema fa malo fa fikai ma ko ke kal kongu ele o se ngafa nga kau fa le o awa ku e solo ele o se ngafa nga kau le fa lau awa ku e ngau ele o se ngafa nga ku fa kele awa ku e malepe a le ngafa nga sa ili ile makua ya kau ili mausori kama pa ma lo kusa makafa e fo e kal kongu le fi mai la inga sa kuala o le inga fa lang e fi ai ongo me le pepe fia foi su ama kole foa ia male malu le falang lang lau fe kalenga fal fiku ia ai mai se le kalenga ia ka wo vea o lo ka si va kele wa inga ma ko mangaku le so la fa pupu wai ile ma ko kala ma ko ki kat kongu ma ko ke vaku se malu i puenga wa lo ko finangalo le se fale kongu lo ko sisila ia malu ave fale ai ma ko ke kat kongu olo inga olo fal makua inga fa ngau ngai fal kele nga fale o ngai ya ilo makol kat kongunga le so salo walava mako kala ayel kat kongunga onga pa io le fa ngalwenga ku kofi le kua olo ko ngalwenga fai le wa kau le langi lo ko fa lo ole olo ko ngalwenga nga fu ai maunga afu maunga ye ifo kat kongunga sa ha e maunga onga lea loko kalo le amal po wa fa nga ule fa ko wingo la ko fa moi le la fa moi pa kai foi i wo sili ma o me mai sa o ko nga lu fa kasi le so mangaku le ia le ko kele ma ko kala o le ase kama fai o ai ngalua a fai e pupu o ma ko lima ma ko fa ma lu le ase me wa ka wa ao ele ungali fo ai me se la me mai ngalua malia ya fingoa le finangalo wa muku ma ko lima wale au a apa ku wale au malia fingoa lo ko fingalo ala kam fa yaku ai ngalua e kai fong o kai sa nginga la fionga pasta tuala ta vau o lau fa fulunga senga wale akur kai au le wa uma nga e kapu ile lang sa wale ku malonga finangalo e ka wala e fangau le ma lo fa kai upo fola a kongwe a nga lo ngali fo le so e a nga fo ile va nga ya ka usau la ko fa lu man la ko fa ko e le ka konga ke kusi fa ka vale a walo sa nga fa nga e mamau le me ke suma ai mol aku le pusukunga le pusaya wai male sukaki awai ia sa fa pe ka ofi mai ele CEO le falmai ia sukalaki wai ma ia ma ko ia le mai ka wa
Ia o le la, malo pusikalaki anga fai kawa wa ile mai isi kalaki le lei. Lau fionga miska fa walu. Ia, pau se mewa. Foa ile kua wa nge yaso. Like kusi faka wa alea. Pol mole aku buskunga mal sukalaki ya wai. Lau fionga fam singo Toyota. Ia ole me alo fa wa alea ole ngali fou. Ia mole aku e. Awale sa, awalo sai. Venga kai. Pipi kia mawala. Si mailo au famil mole lang upong sa o leng moli. Olha. Ia, le fa consilio ole so i fu maloloinga. Le ke kusi fa ka va le mai le ngali fou. Olha. Ia, le sunga le pule o savai. Ia wa ka wasa mamau mai ongolo fingau inga ia fa la le leim fa manga ia le asole. Ole finge. Pili al timu, partai. Mol mole aku le pustuna male sukalaki Hawaii. Reverend Betaya. Ya. Olo ke kusila ya male pustuna mal sukalaki. Ya, ông sai mai. Petaya le vai, ke kusfaka vale u kwelu sa le fiafin ngai. Moli aku le pusatuna male sukalaki Hawaii. Fala istolo. Le misio olo ke kusila. Mol aku il pustuna male sukalaki la va. Bishop Famaoni. Olau ke kusi faka va le. Eu kwelo sa. Ia malau pustuna, ia malau sukalaki. Si mailo au famal mole. Reven ya kopo. Olau ke kusi faka va le. Mol aku ele pusatuna mal sukalaki. Ya Bishop Bishop Lautofa toka. Oi. Lautofa ngasa. Lau ke kusfaka valea. O kuailo sa. Si melo au mol aku le pusatuna mal sukalaki. Tual keke. Ia olau ke kusi fakawalea. Ke kusi lea. Mole aku le pusatuna male. Pasta silianga. Lau ke kusi lea mole aku le. Ele apatuna male sukalaki mai le wa. Fai au le koa. Lau ke kusi lea mole aku. Mole aku le pusatuna mal sukalaki. Pasta salesa. Olau ke kusi lea. Uku ai lo sa. Mole aku le pusatuna male sukalaki. Lau sunga le fai au fatasi. Olau ke kusi lea. Mole aku le pusatuna male sukalaki. Pasta Teoata Etefano. Lau ke kusi lea uku ai lo sa. Mole aku le apatuna mal sukalaki. Pasta Christopher. Ya le lo le singo le ka.
O lau ke kusi lea. Men. Mole aku le pustuna male. Skolak. Fai au ya matau e tui pea. Ia lau ke kusi lea. Mole aku fo ile pustuna male. Skolak. Lau sunga peise kitara, lau ke kusi lea I kualo sa. Mole aku le pustuna male. Skalaki. Ya. Dr. Pai enosa. Lau ke kusi whakawaa lewa. Kau au yai leu nungali fau. Mole aku il pustuna mal sukalaki. Dr. Faramanu. Lau ke kusi whakawaa lea. Mole aku fau ile pustuna male sukalaki. Dr. Francis Malu. Lau ke kusi lea. Mole aku il pustuna male sukalaki. Dr. Mona Lisa Punivalu. Ia malo lea fio mai. Lau ke kusi whakawaa lea. Mole aku le pusatuna male. Sukalaki. Dr. Aleki Fuimono. Lau ke kusi lea mole aku le pusatuna male. Sukalaki. Dr. Clenet Fatupaito. Malo lea fio mai. Malo le whakasi mai. Mole mawinga le aso le whangau. Lau ke kusi lea mole aku le pusatuna male. Sukalaki. Dr. Sean Mauliu. Ia lau ke kusi lea malo lea wai mai whaftai. Apatuna male sukalaki. Dr. Pesamino Une. Malo lea wai mai whaftai. Lea fiu mai. Mole mawina le aso le whangau. Pusa tuna leo aluaku mole aku le. Male pusa sukalaki. Dr. Sione Pifeletti. Malo le fiu mai mole mawina le aso le whangau. Lau ke kusi lea mole aku pusa tuna male sukalaki. Sui fai au pola taia fetalainga. Lau ke kusi lea malo a fiu mai mliu mai. Mole mawinga le aso whangau. Ia pusa tuna male sukalaki. Ao le ataua fale ata. Malo le fiu mai su mai. Lau ke kusi lea mole aku pusa tuna male sukalaki. Wah. Tau si soifua ya anevili maiava. Malo le kilo ile lamkanga luenga ile fionga le Dr. Timi. Malo fafkai fio mai. Tau ke kusi nga mole aku pustuna male skalaki. Tau si soifua ya sinia Ileni. Malo faftai le fio mai. Mole mawinga nge yaso. Tau si soifua ya mini matala vea. Ya malole su mai mliu mai fio mai. Mole mawinga nge yaso. Ke kusi le mole ak foi pustuna male. Skalaki. Oh. E fa mole pe yeise fa fengai ngai so se kalesia o misi aku le mako kilo. Fa mole se kulai mai. Les. Ya, a veces. Leo la luak. A ver, oye. Luak se la utala. Ei, mas es. Ei, se fai au valele pa u koku. Ya, malo faftai pe ele ofengal venga. Ya. Ola foi singa fuku. Uma foi sama ko kala. Fa malo fafkai le fiu mai mliu mai su mai. Ya. Fa malo ele usunga le. Fa fengainga. Lele waka o ko ngi vai ngi lo le ku nga vai ngai si usala fai. Lele nga ma au ai lau sunga fa venga nga mesele kalesia yo ngakupu manga e makafale fia. Fa malo le mangaku ya Anginina ma kama o Asalemo
wa nge yaso fa kai fai fa ngau le foi e fio aku le fionga ya fa so mala ui wa le ko fa fengai ma lo fa kai le ko pulpulu ku ko fa ku mu me o fa nga winga yo ko wa fa vave i se kai mi vave le la ka mu fa yaku le ai ngalua le wa yai lo ko fa oso Afrika la ko fa ma lo fa kai Afrika la ko ba se le wa awa ku puskunga ye se fulu ka malo fa kai si le fie le kua le makala le langi o loko wanga le le melanga lo fe lunga li fo mainga ye wa fanga kai le sama ko kala lo fangia le kua nge fiafi afa ye ku amal fu makala fie le ye lo fangi fanga ngau le kua ko wala wa ye kat kongunga lo ya le ma ngau ma fa lave au ile wala ka ko ke uia nge fiafi eu foi o ko uia ingkele ia vai ka vale lave ve ka vale fa pele o le aso so ifu o le aso fa o le aso a fa longa inga fa ngau fa boi ponga ia fa pe wala ve ko ska vale fa kuanga ka kuanga ma o ko ile ka mafanga le ava ia mangwia nge fiafi fa mangwia la fa ngal wenga maua so ko fa kupu awa fa fe ngai ma lafu ma moi fa mangwia fo ile fionga le fa singo ma lo awai mai fionga ya mingiska ya fawalo ya maise o CEO ma CEO o makanga wenga so ifu ma lo loinga ma lo fa kai la fio mai mliu mai moli mau le aso fa ngau ya alfungia le kua nge yaso ya so ifu ma mangwia le leo kai nga fa pele le leo kwa uku le ngal fangua ma le kapua fangua leo ka kala fa vai maunga bange le fonga fa wal kapua inga ya inga lua fa pele o le la ku le vangoa le ngai fa inka o leo ke umia kofi le malo fa alo yai ai o upua waso fa pengei ya fa penga ngo ka oko fa pele ya o ai ngisio le vai maunga oi ya ya maile ya lelei bai o pole kungu o ko le fi ko kongu wal fa moe ya o pa ia la vala ko ang papa le ko yo yai pa ia fo yo maile ka oko wale fio le maka afa nga fa pele o le leo a fai o loko sa ka mai kai lea le onga fa moe lafo mai ka ko luar seunga a ka ko ko il vai maunga o au ko auku a ka ko woi faleaka o au ko i le yoi ya fa kai langa ka kau ka pai langa ka mala ala fa kunga fa so mala uilla se o le suli o le makaafa o le ka oko le loma ya lelei o ke mangako le wa ike le malama isaua fakawaka foi le lama le masinga mafekua le fofoanga awa leo kako kangu le kaua fiafi mar kaula mea wasili mea foi le saunga le seu wa wai fe au manga luenga fenga yai aya le fa mo le fionga ya monkia le nga wa wai awa kaua lau sangonga le fiafi ngai pau ale mengo foi aku kaiau fa malo fa kai le nga fenga ka e kausi I fangua mai le ia ma mangaku le ia le nga fa pu la nga le so mangaku le ia le nga fenga ka nga wa fai o masui ole la ia ngaku le
Ka oko pa Lau fianga whamasingo. Ia lo lafo lea. Ole e Lau lafo lea. vaenga o lea kungu le ngei. O pa ia le malo. Malie i se mea ua maua e ai Mama ngalua. malu fa le kale sia vange le ufinga luenga o fa pelea. Le ufa lava le amoa. O foi le leo. Afkai. Foi Kai leo. lau fianga whamasingo. O le fa moe moe o le ngei fiafi. Wa le fianga ya pafuki ma le fianga ya makia. Le pua. Ifo mai mangi. O meu whanganga o inga, whakele, whasatau kualasi. Kai lawa. Mea whai uko e sea, ia, o ngā ua kau si le fia, mangu ia le unga li fo. O le mākou ka kalo, pēnga sao ngola, kai o le sao nginga, le kua. Au nga e kula fo inga le unga li lea. O aso foi o mea u wha le kongu, la e si le fia le kua, le kanga kai o kanga kai vai. A o mea ua le lei whai ma vi inga le kua, pēia Asalemo e salau suma lima. Awa nga ia ke makau yo vai awa. Ai aku inga aku le vi inga I lowa lofa ma lofa maongi. Nga koe o mai lau launga. Nga Ele koe o mai lau maile. launga. Ele iloa ele au vaa. Ele iloa umai o kou le Salamo le se lau sumlima. Manguia le kako fiafi. Ole e tale sia le anka ngu mai le lok. Malama le ikuli inga e whao le lalolang. Ai e kako ngu lau sunga le whawhenga inga. E whainga ka le sa amaka I le kua. Ka koe whai ui le tua. Ma fui sea. E anga o le whangau o le kua o poko le so. Mon mawinga le aso soi fua o le fionga ia pafuki ma le fionga ia pesca po amang kia foi. Kai le musu mai whainga ka lau fionga kau la papa. Le makua le usoli I a masanga ia langa oil kamanga make malo oil fai alanga yoi oil makua le usoli ia le la kua kula vangoa fa mole ia fiafi wa me vela foi fala fen kai fio mai australia me mau fia mai la nga fio mai ia mol ma winga le so Whaloa. Pia la lafo foi. O le tasavili wa o lea ua kaoko le au peau. Iai foi le mako karikongunga. Le wa kue le kaukai o le ngā kei whale. Wa lea ua mapua le o whiloa ma le makila. Maisio le manu kua wea o le mawhukanga ngei. Ia ma le manu ngei le kulanga. Sa iai alo karikongunga. E mai sora ku ra au mamau mai. Tu langa le nei aso man fa mo peka yange. Ya le o mka wak. Ya o le o ke le angkong si valo man fa ka upoia. Karuai ya so ma ko leo. Ya fa penga nga na le le tua. Roma lima na ta u mo le ngata fo ilea. Au ka ko mika I popo nga. Ina o tato I loa. O le popo nga tu po le on sai. On sai tu po le fa moe le pe o nga ia le so na le ko fa silia so mako leo sa ia lo mako ko kongunga ia le nga finka ya sa ngoia ya la fo I fuku so mako leo pa wa leo le tulanga e fa ngingo ako o le so ma le fa moe o le fionga ia pa futi o atua le sao le soifua ya bo uma so mako leo la mako fo anga le tua o